Noj qab nyob zoo tag nrho rau kuv ib tsoom me phooj ywg cov saib hmov thiab tshua txhua leej txhua tus, vam thiab cia siab tias lub sij hawm los yog lub caij nyoog tam sim no nej kuj tau txais txoj kev noj qab haus huv thiab nyob zoo. Zoo siab ntau hnub no kuv tau rov qab ntsib nej nyob rau saum huab saum cua los nyob rau saum huab cua no ib zaug ntxiv thiab. Vam thiab cia siab tias nej tsoom niam tsoom txiv los tsoom me phooj ywg sawv daws kuj yuav tau txais txoj kev noj qab haus huv thiab nyob zoo. Zoo siab ntau hnub no kuv npaj qhov xov xwm yuav coj los tham qhia rau peb tsoom niam tsoom txiv los tsoom me phooj ywg tau paub thiab tau hnov. Hnub no kuj yog hnub vas thib 5 lub 8 hli ntuj xyoo 2020. Yuav kuj muab qhov xov xwm me me coj los tham qhia rau peb tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg tau paub thiab tej qhov uas nej twb tau ho mloog thiab tau pom dhau los los ho thov zam txim pub rau kuv thiab. Hnub no kuv kuj muab qhov xov xwm uas ntawm cov tshuaj uas xa nyob rau sab Kaus Lim tuaj, kuv paub tsis tseeb hais tias yog cov tshuaj no nws yog phaj lim los yog nyob rau ntawm Thaib teb uas los yog phaj lim Thaib teb tuaj uas los yog tias nyob phaj lim rau Suav rau Kaus Lim teb es lawv ho koj cej tuaj rau ntawm peb lub teb chaws Los Tsuas mus rau Nyab Laj rau Suav teb uas kuj paub tsis tseeb na. Ntawm no kuj yog ib qho uas paub tsis tau tseeb, tsuas hnov uas lawv sib iab liam los yog sib pab thuab nyob rau saum huab cua no xwb ces peb sib coj qab thiab sib caw los mus saib soj ntsuam ntxiv rau qhov tom ntej seb lawv ho yuav tham thiab muab txoj kev xaus mus li cas. Vim tsam no muaj tus toj tab los yog tias muab tus qhov yuav toj tab rau ntawm cov tshuaj no lawm no ces tus phaj lim los yog tias nyob rau ntawm uas tus tsim cov tshuaj no nws yuav tsis txaus siab, tej zaum nws kuj ho muaj qhov kheej cais li cas thiab. Kom peb ho sib coj qab thiab sib caw los mus saib los yog tias mus xwm toj rau qhov tom txog ntxiv tom no seb lawv ho yuav coj thiab yuav hais rooj los yog muab cov tshuaj no coj mus keb los yog coj mus ua li cas rau yav tom ntxiv ntej. Nyob rau hauv teb chaws Nplog no hnov uas lawv cov hlob los nyob ntawm lawv cov tij laug cov neeg nrov nrov lawv kuj tau cav thiab muab sau ua xov xwm coj los piav nyob rau ntawm huab ntawm cua no nws kuj yog ib qho uas txaus ntshai thiab txaus ntshai tshaj plaws vim cov tshuaj no lawv hnov lawv cav lawv thiab hnov lawv hais tias yog cov tshuaj uas haus los yog tias coj los txo neeg tib neeg txoj sia xwb ces kuv kuj tsis paub tseeb hais tias yog tseeb los yog cuav, ces yog tseeb no ces tej zaum uas cov twb siv dhau ua ntej lawm nws kuj tau tag lub neej txoj sia mus thiab. Tej zaum nws ho muaj tus dab tsi los ho tshwm sim rau tus tib neeg uas nws siv cov tshuaj ntawm no es nws ho sim xwb los yog tias nws twb ho nyiag siv xwb, nws ho muaj ub pab tib hej los yog nws twb kawm rau ntawm tus tib neeg ntawd no ces tej zaum nws kuj txoj hmoo los yog tias nws kuj yuav muaj lwm qhov los cuam tshuam nrog thiab no thiab no yog, ces nws thiaj li tau txais txoj kev zoo li no no los peb tsoom phooj ywg ho sib khoob khuab los yog peb rov qab los mus saib rau ntawm lub tshuaj no seb nws ho yuav muaj dab tsi phom sij thiab yuav puas tsuaj zoo li cas, los yog cov uas sib hais los yog cov lawv coj los tso rau hauv Facebook no na yog, es yog cov tias haus tshuaj tuag ntawd na, haus cov tshuaj no tuag ntawd na es peb ho sib coj qab mus saib thiab peb sib coj qab mus taug lw saib nws ho yuav tias tuag ntawm cov tshuaj no as los yog hais tias nws muaj lwm yam qhov coj los ua lawm es nws ho lam muab cov tshuaj no coj los keb kom tau nws tau piaj xwb pom los yog tias kom nws tau ntsej muag xwb no na. Peb ho los sib coj thiab sib caw los mus saib uas qhov soj ntsuam raws li cov uas xov xwm lawv tham ua ntu zus los mus seb ho yuav zoo li cas thiab ho raws mus zoo li cas. Tsab xov xwm no kuj paub tsis tseeb hais tias yog vim los ntawm cov tshuaj pom los yog tias los rau ntawm uas tus neeg es nws yeej muaj tus kab mob no lawm nws ho muaj tus lwm tus kab mob txawv es ho muab cov tshuaj no coj mus sib tim es nws ho hee dhau lawm los yog ua li cas es tus neeg ho tuag tau thiab no los kuj paub tsis tau thiab na. Qhov no yog ib qho uas peb phij caj lab nas los yog tias muab kev lus pauv lus nyob rau saum huab cua xwb ces tej thaum uas tej tug nws kuj paub tsis tseeb nws ho muab hais tshaj dhau lawm los kuj muaj tau thiab. Tej tug nws ho khib nws ho tshum rau yus ntawm yus tus uas lawv muag kim los yog tias muag tau zoo lawm yus ho mus tshum los txhob txwm ua kom nws cov tshuaj los yog nyob rau ntawm nws yam tshuaj no kom nws poob peev thiab lus laj qha tau lawm kom nws puas tsuaj tsis txhob muaj qhov nce tuaj lawm no los kuj muaj tau thiab. Vim nyob rau txheej niam no peb cov khoom online los yog nyob rau ntawm cov khoom muag nyob rau hauv Facebook nws yeej muaj ntau tsav ntau yam uas muaj coob leej coob tus coj los tham muag los coj los qhia muag nyob rau hauv Facebook no. Mas kom qhia txog rau kom peb tsoom niam tsoom txiv los tsoom me phooj ywg nej yuav yuav dab tsi kom tsum soj kom tau thiab mloog kom tseeb tseeb peb mus yuav los yog tias thaum mloog lawv qhua kom tseeb tseeb los yog tias thaum lawv ab thib npai rau yus mas mloog kom zoo mas tom qab yus mus yuav los mas thiaj li muaj qhov uas kawj thiaj tuaj thiaj muaj qhov lawv lav los yog tias puas tsuaj tuaj lawm seb lawv ho puas yuav tsim kho los yog tias lawv puas pab tau yus li ntawd. Tsab xov xwm los yog qhov xov xwm ntawm no kuv kuj muab coj tham me me thiab luv luv tso tseg txij li no rau peb tsoom niam tsoom txiv los tsoom me phooj ywg tau paub thiab tau hnov ua dab tsi los kom peb muaj txoj kev ceev faj nyob rau txheej niam no. Vim txheej niam no yog ib txheej uas txaus ntshai thiab txaus txhawj tshaj plaws nyob rau lub sij hawm los yog xyoo 2020 no nws kuj yog muaj ntau tsav ntau yam tshwm sim nyob rau ntawm huab cua los yog khoom muag online nws kuj muaj ntau tsav ntau yam kawg nkaus li. Tsab xov xwm no kuv muab tham coj tso tseg los coj los xaus li no tsoom hnub tshiab los yog npaj qhov tshiab kuv mam coj los tham qhia rau peb tau paub thiab tau mloog nyob rau saum huab cua no. Sawv daws nyob zoo.